es un coche que tiene muy buena potencia, muy buen sonido, como podéis apreciar. Ahí suena muy bien. Pero ya sabes que yo soy más de primera persona, la verdad. Es más divertido y más realista, la verdad. Sinceramente, lo prefiero. Aquí con cuarta ya mucho. Tercera. Vale, perfecto. Hay un Porsche ahí, joder. Había un, había un Porsche cruzado, madre mía, que hostia me he dado, tío. Ya os he dicho que es imposible controlar, de verdad. Vaya fallo, tío. Tranquilos, no hay más golpes, no hay nada. No me va a salir de la pista, ya veréis. Vale. Ahí, bien adelantando coches. Y bueno, chicos, recordad que si os gusta todo esto, pues like, suscribirse, ya lo sabéis. Y sobre todo campanita activada. Ahí, campanita activada porque si no YouTube no notifica y aún YouTube tampoco lo hace. Pero bueno, es lo que hay, es YouTube, ya sabemos todos cómo es YouTube. Vale, a fondo frenamos un poco porque si no la curva esta no la doy. Porque en curvas rápidas este coche no es lo mejor del mundo, sinceramente. Sin embargo, corre, el cabrón corre, tío. Cualquiera diría que corre tanto, tío. Pero no agarra, en plan, se siente que, es decir, las ruedas se agarran bien, pero el coche no tiene suficiente aerodinámica, ese enganche, cómo se engancha al suelo, no lo hace muy bien. O sea, hay muchas curvas que tenemos que dar mucho más lento que con otros coches y en otras que lo hacemos muy rápido. Esta, por ejemplo, tampoco necesitas la gran aerodinámica para tirar de ella. Adelante hay coches, creo que hay tráfico, o me ha parecido verlo. No, no hay impresiones mías. Bueno, adelante hay un coche. Dios, es que es lo que os digo, tío, no agarra ni para atrás. Lo intenta, se ve como que es como que el coche intenta agarrar, pero cuando giras de más, escuchas la rueda patinar y dices, más no, hay que frenar. Se nos tiene que parar el Lamborghini adelante, tío. Vamos a intentar... Joder, es que va muy lento, Aquí por fuera. Vale, bien. Vamos bien, la verdad, no vamos muy mal. Aquí suena el coche de 10. Ahí hay dos paredes, entonces el coche retumba. Y por lo más suena de 10. Vale, que ahí adelante hay tráfico, bueno, verás con más abundancia. Porque si no, no hay tanto, tío. Tengo que meter más coches que en tráfico. Estoy pensando en meter una C15 tuneada y cosas así, o un Saxos y cosas divertidas, la verdad. Bien, ahí. Esto ya lo puedo dar a fondo, ¿no? Bueno, levantando un poco. Uy, uy, uy. Vamos a dejar al... Es que, tío, ¿cómo sabía que...? Es que ya sabía que el puto Mustang iba muy rápido, tío. Me quiero a la pared porque sabía que iba a reventarme, si no. Ya veis ahora... O sea, ahora vais a flipar porque son las curvas más lentitas y tal. Ya veis, me salía la curva lo que ganamos, tío. O sea, aquí ahora de repente acelero y ya estoy encima de ellos, tío. Es una barbaridad. Me voy a poner detrás del Lambo. Métete dentro ahí. O sea, es una barbaridad, tío. Tiene una de torque el coche. Pero falla eso, tío. El paso por curva falla mucho, la verdad.
Y ya si no hubiese tráfico, o sea, oye, si ya no hubiese tráfico, fliparías, vamos. Es que no me fío, tío, de los delante, porque frenan raro, tío. Lo ves ahí, frenan en todo el medio y no me fío. Tenemos el coche a lo nuestro, pasamos a todos y me la pega, tío. Perfecto. A fondo, ya está. Ahora tenemos un cachito nosotros solos. Habrá más comodidad, o sea, para que mentir. Porque tanto tráfico, tío, o sea, a veces hacen cosas raras y tipo, te tienen que salir de la pista porque si no te, vamos, te dan. Ay, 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 ay. Pero es que, tío, esas curvas, en plan, las bases 170, tampoco están muy altas. Y en plan, con todos los coches, créeme que con la mayoría, ¿vale? O sea, las ves perfectas, pero con este, a este le cuesta, tío. Esta curva, por ejemplo, siempre se dan 150 y este tú lo tienes que dar a 130, 125 y tampoco te puedes pasar de apurar, porque si te pasas un poquito de apurar, tan quieres dar la curva más rápido, ya la has pegado. Y ya por aquí termina el Nürburgring. Sé que no he hablado mucho, pero es que mejor hablar con este micrófono, la verdad. Es un micrófono, pues que les os digas en los auriculares. En nada me compraré un micrófono ya mejor, la verdad. Y ella, pues los vídeos tendrá más calidad, la verdad. Sobre todo el sonido y tal. Pero aquí terminamos nuestra expedición de Nürburgring de hoy. La verdad, el coche es un 10. O sea, es un puto 10, tío. Es una barbaridad. Ya, súper bien. Pero el paso por curva, eso hay que cambiarlo. Estaría muy bien poder, yo qué sé, cambiar la aerodinámica de adelante y la de atrás. Pero este coche no lo permite. Este coche no deja cambiarla. Pero bueno, lo único que deja cambiar son las ruedas y las suspensiones. Nada más. Si pudiese cambiar la aerodinámica, probablemente este coche sería un 10. Pero así, es un 8. Pero bueno, espero que os haya gustado y mañana con más. Adiós.